Ntagete goicha iga boronge kabisa pi serious. Manya kaba serious ase obwenerete gokora ebinto bibwenerete koba serious. Kaba serious ase obwenerete gokora ebinto bibwenerete koba serious. Bono aye oroche kwarangerigwa mapema boronge ng'aki, ninchu gocha omokutano orore enga, omokutano ore iga iga rende tiga tokwana kwane one two three four five. Kwamanya koenda aria, kwasoa kwanonoka, Okwanoka bosa, tomaeti nonya neki babwate bare gokwanera, tobwati content, nario ogenderete gokwana iga abwo ng'a ng'a bono omaete tiga torore tosimeke gose ng'ento gete, bono baminto mbarenge amang'ana ya oboremi, mbarenge amang'ana agosimeka, igo barenge ng'a abana mbaroo babachandire ekenyoro, aye bono nario ogo ogo gwa gwachire omogima. Gaki tokorategerera econtent, tokorategerera nki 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 econtent ere bori kabisa kwamanya kwananoka. Abanto bande mbare ororo, okonyora kabisa akogenda akwanonoka nonya namaino tanagosibi, iga akorete iga bosa iga chiyoyo atakunete noo chire monwe. Bono okumi ng'a nki eke lakini, okumi ng'a nki eke, matiritono. Ng'aki kwandigereria iga mama? Eh? Okay, gwacha kaa nayo. Okay, bono ntagete mbatebie abanto baminto, abanto mbare ororo by the road, ogochi korigereria yaani okumi ng'a takwebanga, takwebanga ekero akogenda gose naende iga, kwansa oraborie gaki inki togochi gokwanera, okay, ogende nonya na amatanga, ogende amatanga oegwe rikondo, omanye gochaka ng'a omong'ina oyo osirete by the road ntwamwanchete sana, naende kwanyora na omogaka osirete. Omogaka osirete, aye kwamanya kominyoka rioka ng'a nomong'ina osirete. Osarigete omwana oria ochie ore, tokoragenda orasaba nonya eyurochi, eyurochi, esakare rieru yeruyo yeruyorochi, ah sorry, okay, whichever, okay, tokorasaba esakare rende yomogano orararigererie ng'aki ing'o oyo bono osirete aa. Okay, emiaka nerenge abwate. Bono naye omonyene gwachire aria, ng'a gaki orabeire amatuko ntwanye kororana rinde, nyagitari nkagenda tincheti komonyora egwoti yarenge, nini nini. Bono ebi nebinto okoeresa, oikire korara orarire, lakini obwenerete koramanya ng'a nomogaka gose nomokungu. Mapema, iga ere omanye gosoa gokwana, otiororogete iga bosa. Okay, kwamanya kogenda bw'omonyene, bw'omonyene boronge kabisa nkobakwania gwachire ehe, one two three four five, kwaransa igo. Kwaegwa ekerogo very smart, ng'ai okorwa gochaka korwa korwa amang'ana eeh, ng'a baba egekombe keria kerusie aria, okebeke aria, eeh, aye tata, oyio na omochie bwa abanyene, ng'a ng'a rende baba, omwana oria nkware komorusia aria, oraramosabusie gochia iga aria ekiagera ndoche ng'a obeire style fulani, bono kabe style fulani, aye tata tiga ngotebie na omochie bwa amanyene. Oyo nomochie bw'omonyene, tafadhali please, tiagochaka gokora ki? Kobayoka ase ebinto otamanyeti, sikupemberesi, mama kemuntuma sikupemberesi, wara sikusorori, neeri, nonkorogo, never, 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 hallelujah.